tire. Wetin dey do all this money? They don dey make me dey vex. Una dey make me dey vex. Hey! Ah, ah. Wetin be this one now? No, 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 no. Why una dey like, why una dey knack short now? See, dollar don increase. If I tell you how much I dey spend for these tools, my bar, you no go spray one bullet for here. But this one na kids na. Na kids wey one day we go tie tie them, wetin no good, flog their nail, break break their mouth now. Abobi. Abobi. You submit my parcel and my money bag, go give police as evidence. Which kind evidence go be that one now? Man, wetin dey make me dey run rigi rigi raga raga from their landlord? You, okay, wetin go be the, okay, wetin go, okay, why this fight now? No, why the running? You don forget say na because of this matter make dem turn my 16 kpekus. You dey just see, see, I no wan hear, see, I get many things full my head pan like this. I wan make use of that money. I wan make use of that rubber. Abeg, see, I no wan make me and you get issue. Just see, all this shouting will not solve anything o. Serious, it will not solve anything. As, see, as a matter of fact, they already sent police to that ghetto. So whatever you have with that ghetto, you have to cut it now. Because even if I see you there, I will arrest you. Officer Kayode, so wetin you now dey play me be say the new CP don give rules say make men pack their tools low. But I wan make you tell am say me, Winter, aka Light and Sight, I no dey pay salama give any malam. You dey hear me o? This thing no be salama stuff o. You guys need to calm down. Area tough. You got me? The new CP dey very tough to break. Ta! Name your price. Officer Kayode, name your price. Me, Winter, aka Light and Sight, I go pay. How much? This thing no be money matter. I no wan lose my job yet. You got me? Kayode, you dey chikiri chikiri. Small breeze just blow, your yansh just open. You dey chikiri chikiri. But no shaking. No shaking, you hear me o? Kayode, tell your new CP say me, Winter, aka Light and Sight. With or without you, my tools go dey fall out. You dey hear me? Make e dey mash. Make e dey mash! No wahala now. Anyhow wey him be, no call me o. Wire! Wire! Abobi, see MOV, see movie. Sparkle! Biggie! So you be Judas Iscariot, abi? Sparkle, wetin you dey do for my mama? Wire, wire. I no come here for child's play. I no come here for pipi centimeter game. I only came here for one thing. Where G-Lord? Where G-Lord? If you get things and things to do, if you dey on search, you no know where dem for take dey play good ultimate search. Here be like police station. Here be like TV media wey dem for take dey present things and things. You dey find your money. You dey find man thing wey be say you don. You come dey come this sama dey play thing. Oya, wetin dey do all this money? They don dey make me dey vex. Una dey make me dey vex. Hey! Ah, ah. Wetin be this one now? No, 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 no. Why una dey like, why una dey knack, no, dey knack shot now? See, dollar don increase. If I tell you how much I dey spend for these tools, my bar, you no go spray one bullet for here. But this one na kids na. Na kids wey one day we go tie tie them, wetin no good, flog their nail, break break their mouth now. Abobi, Abobi. See, like I said earlier, I no come here for child's play. See, normally una still be children wey get a lot to learn about street ruggedity, street doings. I only came here for one thing. Set me compass. Make I crampo G-Lord, carry am go my ugbo, break break him mouth. Sparko! You na people in Naija. You dey find G-Lord for my house, you say na people in Naija, Sparko. I say make you move ahead right now. Move! Comot for this house, Sparko. Abobi, if una know wetin una want, make una find am go, make una find am go, joor. But the next time wey we say una go play all these things dem, Na God go punish the person wey give you this costume. Indomie baby, eh? If I slap you, Smola, come, come, come. Smola, Smola, come. You look all of us, Smola, you knack me shot. You when I raise, you no come see anywhere take blow me shot. You look me from my leg, this Benz to my head pan. You come knack me shot for my crown. Ah, Biggie, I go bless you. You wan force Smola? I go bless you, Biggie. I say, fuck me. Go there, ngwangwa. Oya, oya. I say, make you there, ngwangwa. Oya, oya. I no dey purge. Any day when I dey purge, me Biggie, I go come shit for your face. Everywhere. Hi! Oya, oya. Smola, una Matthias dey fridge, but e never block. Una Matthias dey fridge. No be say e no dey fridge o, but e dey fridge, but e never block. When e block, I go visit you. By the time e sup, eh, all of una go take Ah! Block wey no go. Goes there. I say, make una move. By the time e sup, Awa, awa. Una all go take ice cream wey no go. Move it! One, two, three. The next time una go play this kind tape again, eh, una go take ice cream wey block wey no go. Una dey hear me? Una go take ice cream wey block wey no go. Wire. Wire. Wire, eh. Na this same Amani wey you feed groundnut. Na this same Amani wey you put groundnut for him body. Na him me dey knack kala, e no enter. Fako! You come for return! Who say you transport, Fako? Can you transport? Amani, Amani, dem don dey share this thing 50-50. Dem don dey share this thing 50-50 with that smart guy. It's either dem take 50, or we take 50. Give us 50, or I give una 50, collect 50. Take her back! Take her back! On guard! Ọlọ́pàá! Bàbá, kúnlẹ̀ mọ́! See, I called you here because I want to make use of that parcel and money, the one I gave to you. I've already submitted them as evidence. I don't understand. Okay. I didn't call you because I wanted to talk to you face to face. This whole issue, I'm tired of running and hiding. And Finn has already registered the case, so I have to. You dey jones. You dey jones. You submit my parcel and my money bag, go give police as evidence. Which kind evidence go be that one now? Man, wetin dey make me dey run rigi rigi raga raga from their landlord? Okay, wetin go be the, okay, why this fight now? No, why the running? You don forget say na because of this matter make dem tanana my 16 kpekus. You dey jones. See, I no wan hear. See, I get many things full my head pan like this. I wan make use of that money. I wan make use of that rubber. Abeg, see, I no wan make me and you get issue. Just See, all this shouting will not solve anything o. Serious, it will not solve anything. As see, for the matter, as a matter of fact, they already sent police to that ghetto. So whatever you have with that ghetto, you have to cut it now. Because even if I see you there, I will arrest you. I don't want to lose my job. She serious o. Sparkle go dey trust woman. Johnson! Johnson! Sparkle go dey trust woman. Sparkle go dey trust woman. This one na Johnson. Matter wey make me dey run rigi rigi raga raga for ghetto. Matter wey make dem rape my 16. This girl go. Jega, Game Boy, Biggie, I no get joy. Dress up no come board at all. Body dey scratch me. Biggie, you know that matter now when we run for water side? That matter when we run with G-Lord now. That money bag and parcel wey I use to hammer for the hood now. You know the matter now. Yes, I give my babe the parcel and the money bag. Make e help me keep normally. Until last last, I go use am take la vida. Can you imagine now? My babe tell me now say e don carry my money bag and my parcel give Ekelebe. Call am say na evidence. Which kind evidence go be that one na? Wetin dey pain me pass now be say I get a lot of things wey I wan use rubber run. Tools need come board. So many waka man, so many things dey for my head pan like this, and e dey disturb me. E no make sense. E no clear at all. E no make sense at all. E dey pain me. Sparkle, Sparkle, Sparkle. Wait, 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 wait. Get one alignment wey I wan make we draw. Which kind alignment come be that one now? Chale, abeg, clear. Dey chook me the piece, eh. Get one of my boys. You wan move parcel with casket. This is my boss, so, eh. You don fit fuck me up. I dey pay me. I wan make we fuck am back. You dey get the level. I dey get this level. Na this side get. We succeed. Ah. This casket. Ah. Na millions of dollars we don blow. No be jazz, no be jazz, no be jazz. Na legit matter be that o. So how we wan come take package the movement now? I dey game. How far, guy? Come, make we do alignment. See the level, eh? Smaller. So you sef dey play us Judas after Biggie don do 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 for the hammer to hammer, abi? Stray bullet. You see, for this life, eh, things and things dey sup. And na when you let those things and things crumple you, na there you fail as a man. You dey hear me? I dey legit, I dey cap you so. Smaller, that things and things, if disobedience no come on board, e no go crumple you. Shey you dey get me? But wait o, who you dey pay salama to sef? Oh, na wire na you dey pay salama to. Smaller, you dey jones. Na G-Lord na you go pay salama to. You dey hear me so? Stray bullet. Na this stray bullet wey dem dey call you, na suppose kill you. You dey hear me? As you take black so, na so your head no dey work. You dey hear me so? This thing wey you dey talk, na im dey make G-Lord, na im dey make that man dey use you anyhow. Na im dey make you now just dey like one small pikin, one small boy wey be say one yeye man dey play for one corner. You dey hear me so? And I don see am say if you continue like this, at least ama you go dey your beer beer Methuselah. Smaller, smaller. I don see am say this man na woman na babe. Na how e dey be, we still dey the hammer. Baby sis. Yes, bros. See, I just get one feelings. Like, I just get one feeling. My mind dey tell me say you wan go run dirty waka. My mind dey tell me say you wan go fuck up. Yes, normally I know my baby sis na. I know how e dey be. But normally, I wan just tell you something now. Take am very seriously. I understand say normally, men don fuck up, men don price, men don lose guard you that year. But you see that matter, I never forget. Your big bro never forget. Me and my niggas, you believe me now, you believe my niggas, we go run this barrow. Normally, all those one are children. You understand? So just pipe low, no do any rubbish waka, no do am. Na wetin I say make I tell you be this, you dey hear me? No do am, just relax, forget that matter, man. Bros, na your own you dey talk so. Na your own. Eh? Bros, na your own you dey talk. Cause me now, I go mouth that guy. No be say mouth. No be say, no be play. No be play matter. Eh? They don go vandalize my choco like that. I never run that thing before. I never run that kind packet before, bros. Now, bros, na your own you dey talk o. Bros, as I dey follow you dey talk now like this, eh? Baby sis, baby sis, you don talk kala? You don, who give you this kala? Who give, I go, bros, who give you that kala? Na Tega give me, na Tega give me, bros. Tega give my baby sis kala. As this kala be now, you fit use am? You fit use this kala? Sure, bros, why? You dey just dey blow stuff where I dey. Oh, give me that kala. Bros, no be so now. Give me that, I go pump. Give me that kala. If you put that kala. Bros, you calm down, bros. Now, no be so now. Calm down, no be like that. Give me that kala. Bros, no be like that now. No be like that again. Eh? My baby sis don, Tega! Tega give my baby sis kala. Tega want my baby sis be like that. No one.